Ramsogo kompetibi koktumao ang tungo nilogi kumbar ini sani koktumarok engka Bisramgons Piersok Khopja Guli Raibari Edisi Village Ramchandra Para Thangmani Stilni Bridge Bisi Kolok Romoi Derazak Naikoli Shunamoi Rinai Kurui Thanai CPIM hapangni jorawabo naikol jagya tabo ketal hapang khajakmani ulabo kami amjani diprasa rokni birman dosha kagyakho Pharsalo Gulirai Bari Amjani Lukurok Thanai CPM hapang BJP hapang borokni jingjalno naikoli naya phano ketal ADC ni hapang ni ketal MDC borokni jingjalni phajing nahari bisikolokni borokni jingjalno supungoi rwano hni wansugoi borokni sanmung naroklaikha Gulirai ADC Village Ramchandra Kamini Birish Honamoi Ronani Bagai Bisramgons Jompoijala Amjani Lukuro Salbrumno Langma ya phawotei Bris Hamiatei Himima Tonglaijawo ADC Chongmariwo INPT by Tipra Motha Keplai Engei Ketal Hapang Shonamoi Tisaka Ketal Hapang Tiprasa Amjaite Jingjal Rogbusuk Joratei Supungoi Lukurokni Khano Khapfori Woi Tubui Phaimano Lukurokni Sanmungrok Busuk Joratei Supungjakno Abo Buskani Shalano Shrai Shraike Lukurokni Buskango Borokni Samung Khlaimani Bisingtino Nukjaksinai Sini okurni PS no Bisramgons PS no kelai onnekai. Ani mungkai bitas tade Burma. Kami khawaro no ta mungkai ba sengkhang khe sakbai thangoro tongjaya. Samung humung ro khlai tong ka ba. Abo ayango jau khoro tongi dong do dian bazar tongi dong ta. Nong no jaga sengkhaini khaja nong ni je Omo ba ayang hasing tisnai rok bai. Jagano phangrok bai borok salai kuglai phalai kya ta mungkai birman ke sin kapalo no thok ni mahai. Nangai tong phayung gang ka borok borang dalai samung khlai abo jeng bos hasogoi manya sawi bo abo khunjo soguya ta mungkai thangnai bisio sini khoroksa sin kamini ni takhuk bicycle bai phaiye o aro puila wa bai je sramjak tongmani aro kalai bekrang bukurung bai jibi hospital sakhamo sogibo kwbangma rang puisa gari tui phano ma khibe gabo ama heklai no jingjalo klai tonglai jau Angka bo leader no bo sengka borok bahano angka sengjon angka tamjan bo karan jari sokya ngi thai hani bagai seng tabung nangi tong ma jor nangi tong suka seng tabuk sengo pakani bridge seng taklai bosen bisingon seng nangi tong haban bagai seng kajau sala seng saka jotono no saka sengjon angka sokpanya bakhalogi na singlai tong samni thani sani mansi nai hani bagai tau tibra motha phagya seng khatungu tong borok tau sengor nai hini seng hani bagai tibra motha ni jeli da rongno seng koya sinro dati sengo dati opul senamai ra phanya ning theng sini subida ni bagai seng borok no poitukhlai borok senor nai hini taklai bisingon senam rnai thengop Nango amotamo 6-7 বছর 10-15 বছর kan keno hamyang thangmano जों afro ke samni thini sani mawnai birima nawnai जों samni thini sanai afro जों samni thini sanai sangan ke sanan thangan keno 2-4-5 বছর 10 বছর hanya nang thangmano o bridge no manani afro ke जों pakani bridge manana nango o lower bridge koidin tongnai 10-15 বছর tongano hagena hamyang thangmano Nengkai sini yang parane lukuro khatamung nai birima nawnai